Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kakhane Manipur Olympic Games li Ukhrul District wui khare medal samphangphok haira. Tangkhul Literature Society na 18da Tangkhul Literature Proficiency Award mishok haira. Leikhayā ngathor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeirin Chodang eina pāmidalei. Paobing hi maisā eina nganā ngarumsa. Second Manipur State Olympic Games li Ukhrul District wui khare medal samphangphok haira. Judo shanao ngahānli Ukhrul District wuiva 48 kg category li Pamreichon Kamkharana kakathumali zangda bronze kakhui maikhayā samphang haira. Pamreichon hi Maremnao Rejoice Kamkhara eina Yaomichon Kamkharawui naongalāvana. Judo 44 kg category lila Hangao Kaphungnao Huimi Zimik eina Ningamla Zimikwui naongalāva Ngakmila Zimikla bronze kakhui samphanga. Volleyball shanaowuili Ukhrul District eina Bishnupur ngareolaga Ukhrulna yuihaira. Mayarnaowui kanchitheili Churachandpur District eina Ukhrul District ngareolaga Churachandpurna penalty li langkhai 2 eina yuihaowa. Boxing shong Ukhrul District wui eina 57 kg wui category li ngareoda khalei Sovi Chajo kala 54 kg wui category li ngareoda khalei Thotyaola R Shimray ani khanina semi final vāzang haira. Kala ani aja ngareokida leiya. Mayarnaowui volleyball Ukhrul District eina Imphal East ngareolaga Imphal East na yuihaira. Mayarnaowui basketball li Ukhrul District eina Churachandpur ngareolaga Churachandpurna yuihaowa. Laa khavak Kamjong District la mathālāk eina ngareoda khalei theikhuiya. Aya mayarnaowui basketball li Thoubal eina Kamjong ngareolaga Kamjongna yuihaira, kala shanaowui volleyball li Kamjong eina Noney District ngareolaga Kamjongna yuihaira. 400 meter rakhayakli Imphal East na yuihaowa. Tangkhul Literature Society na ngarānkhami Tangkhul Literature Proficiency Award aya mishok haira. Award mikashok chi Shimva Saklong Hall awon tangli khuikāda retired JT Director TA&H kala TLS wui former President Kuira Victor W Kabingna masowo sāmiya. Ajakum HSLC eina COHSEM Porikha wui Tangkhul subject li mathāmeikapta kapikahai mark chuimeithuida samkaphang mi tharukli award chi mihaira. Achahon kachāng result shokkahaiya HSLC li mark chungmeithuida samkaphangbing chi Somungthei Rumthao, Audam Zingchar Mashangva kala Mansak Shimrah. Ashi kathum thum Xavier School Ukhrul wui eina tamkakhuina. COHSEM class 12 wui Tangkhul subject mark chungmeikap samkaphangva Shangyaola Chajona award chi samphanga. Chajo hi KTL Excel Higher Secondary School wui eina tamkakhui naona. Kala ana Tangkhul subject li shākhawuili 96 samphanga. Kakhaneli Alice Christian Higher Secondary School wui Ringmila Mahak kala kakathumali KTL Excel Higher Secondary School wui eina Khangamphi Zimikna award chi samphanga. Masowo sāda Victor W Kabingna khamatuili Tangkhul tuiwui aman kasak maramli hāngsangda, akhama ot phāda interview khavāli Tangkhul tui eina ngahānki kaji maningmana, khisāda Tangkhul tui eina tamkida matui kathei shapa da kahāng chi nguihaira da khuiya kaji hānga. Khikha khiyur khichat kala theiki kaji hi tui eina theiki kajina kaji hāngda, shepshi tui matui theimangmada Tangkhul tui mathem mapātheiakha chi Tangkhulnaona chisila kaji khangahān sāi. Ithumna theiphalungki kaji rimeikapta ichicha ramtui Tangkhul tui themki kajina da Victor Kabingna kasatsanga. Tangkhul Literature Proficiency Award hi kum shirinda khamina, kala aja hina 18da award mikashok ngasāya. Award samkaphangbingli lupā sāmanli citation ngasoda mihaira. Naga political issue wui vang honourable kala acceptable kasā solution thakta khuirākhavai framework agreement li nganingtitra da NSCN-IM na tuitak tāhaira. Tuitak katā chi NSCN-IM Nagaland State National Workers Convention kazipli ngavaomiya. Centre eina NSCN-IM na agreement chiwui competencies bing chi work out sāra kaji mayāngarok haira da hānga. NSCN-IM na Naganaobingwui ngakhaikhang kahai thotchan kala national principle ngākshon ngāktheira kajila hāngluishita. Naganaobingwui philan kala Yehzabo poda khalei chi eina mangathamara kajila NSCN-IM na hāngda national philan kala constitution mazangla Naga solution khuirāki kaji chiva Naga national identity yorzā kahai eina ngaraichāhaora da hāngsanga. NSCN-IM wui chairman Q Tuku nala kazip chili matuida kahāng, Naga solution wui vangda ithumwui mashun mamihaipaimana, kala Nagawui mashun compromise masāhaipaimana. NSCN-IM Nagaland State National Workers Convention chili Naga National Workers 7000 kāda vāzanga jiya. Civil la army wui einala vāzangngarokta Nagana poda khalei chili nganingtitra kaji tuingashit khuingarok haira jiya. India wui vang khare sāda Judo World Championship li Manipuri naona gold samphang haira. Zingkum 15 judoka Linthoi Chanambam na Sarajevo li kharung Judo World Championship li achahon tarik 26 thang khayui samkaphangna. Kala okathuiwui judo ngahānli India wui gold khare ngasāya. World Cadet Championship wui under 18 judokas li Linthoina 57 kg category wui final ngahānli Brazil wui Bianca Reis li khayui samphanga. North East wui tribal freedom fighters bingli khayākashi kachithei sāda Assam sorkarna Guwahati li Amrit Udyan Park kasemli Rani Gaidinliu hi Nagaland wui mina da kapisang kahaiwui vang makhamayā phongshok haira. Park chili freedom fighters chishatwui miman semsangda Rani Gaidinliuwui maram kapisangmihaida khalei chili Manipur wui da masangla Nagaland wui freedom fighter na da sanghaowa jiya. Park chi achahon thang Assam CM Himanta Biswa Sarma na tharkat kāmi kahaina. Kabui Mothers Association kala Zeliangrong Union na maram chiwui vang maringkaphā phongshokta nguikahai chi Assam sorkarna thakta mashungsangmihaolu da pohaira. Maram chiwui vang long khani china ngarumda press conference kasāli Kabui Mothers Association wui General Secretary Ranjita Kolmeina kahāng, Gaidinliu 1915 kum Tharao tarik 26 thang Nungkao Longkao Khu Tousem Subdivision Manipur wui Tamenglong District li pharāsanga kaji hāngda, maram hi Kabuila Zeliangrong naobingwui mang maningmana, Manipur wuina da Chief Minister N Biren kala state sorkarnala khayangsangmiranu da hānga. North East li khalei state Assam na Gaidinliuwui kapharā pam nguida khuikahaiwui ningai khama phongshokta Assam sorkarna mashungmiranu kala khanao khanāli chithāda mashokluiranu da Ranjitana hāngsanga. Rani Gaidinliuli tarākhana Naga freedom fighter da machuda, kha Naga freedom fighter chilala Rani Gaidinliu hi Nagaland wui mina kaji maningmana da long khani china hāngsanga. 49 Chief Justice of India ngapham Justice Uday Umesh Lalit na khuihaira. Otpam tuingashit aya Rashtrapati Bhavan, New Delhi li khuikāda tui khami otsin President Droupadi Murmu na yangsangmiya. Chili Prime Minister Narendra Modi, Vice President Jagdeep Dhankhar kala Union Law Minister Kiren Rijiju la vāzanga. Achahon tarik 26 thang retire sākahaiya Justice N V Ramana wui mahut chinda Justice U U Lalit na zimiksho 74 thangwui vang CJI phungra kajiya ala ajawui Ngaphei tarik 8 thang retire tāhaoki kajina. Justice Lalit li Chief Justice of India sāda kapangkasang chi former CJI N V Ramana na recommend kasāna. Shanao sanli langphei khavai apong khuirākhami eina empower sākhami sāda Amazon India na North East wui khare shanaomangna yangkasang All Women Delivery Station shomihaira. Station chi Champhai, Mizoram li shokhamina, kala chi Last Mile Delivery Company haokaphokva entrepreneur Christina Ritika na operate sāra. Station chiwui eina ringnai apam Kanan, Karwat, Venglai, Vengtlang, Vengsang kala Bethel hikathāli Amazon packages vāshung ngasakki kajina. Chikathā Amazon India na kasho All Women Delivery Station chi Tamil Nadu, Gujarat, Andhra Pradesh li avavarip lei, kala Kerala li khani shomida lei. Delivery Service Partner Program da Amazon India wui last mile delivery model li small and mid-sized businesses bingli ngashiklaga katātāvali khalei Amazon customers li ot vāshung khamina. North East pamli chithāda delivery station khuirākhami china enable customers chungmei vāshung khangasak mang maningla delivery service partners kala athumwui associate bingli kaphā apong khuirākhami ngasāya da Amazon Logistics wui India Director Karuna Shankar Pandey na hānga. FIFA na All India Football Federation li ban sāhai kasā chi khuishokmi haira. Ban masālui kajiwui ringkaphā phongshokta AIFF wui system zatkhanā ngacheiki kaji atam rāhaora da kanchuithei kathema Bhaichung Bhutia na hānga. Bhutia na AIFF wui president sākhavaila nganingda lei. AIFF li third party influence leihaowa kala long chiwui kashok kazangla machāthu election sāran masāla kasāngkha panrā kahaiwui vang zangda achahon hapta FIFA na ban sāhaira kasāna. Supreme Court na Committee of Administrators wui mandate terminate sāmi kahai chili ban chi sothang khuishokmida FIFA Women's Under 17 World Cup rākhara Doha li India na rungki kajili kahap maleiluithura. Yonkahaiwui eina tamkhuida India Football Administration li khangachei darkar kasā chi khuirāphalungra da former captain Bhutia na hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kakhane Manipur Olympic Games li Ukhrul District wui khare medal samphangphok haira. Tangkhul Literature Society na tharāda kachishada Tangkhul Literature Proficiency Award mishok haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.